Nali sāmi ngasak khangai takam eina kateibinglila sāmilu. Luke kapi kasang 6 tuicha 31. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur rot khamaratli ngasunda Unified Command kathāna kala DGP li otpam eina khuishok khavai Khwairamband Market Shanao Sanna demand sāhaira. NEET UG li grace marks mikahai mazatnamara, grace marks samphanghaira kasā candidate bing porikha chi thāluishitpaira jihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmida lei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Manipur rot khamaratli ngasunda Unified Command kathāna kala DGP li otpam eina khuishok khavai Khwairamband Market ava ngarāna demand sāhaira. Churachandpur eina Moreh mei chuida lei. Meitei sākathat mashokranglakha Jiribamli rot khamarat maleisāmana. Ara shim chuitāda lei kaji hāngda athumna malung kharing phongshoka. Security Advisor Kuldeep Singh eina DGP li khuishok haolu kaji poda, sorkarna sāran masāmara jiakha athumli khutlai mida authority milu kaji pohaira. Athumna tharā thangwui alungli resolve sāmishapra kajila hāngsanga. Khwairamband Market ava ngarā china kahāng, athumwui naongarāna ngalangman mazangla state forces wui ot sāpamda lei. Lākhavak, NIA kathā agencies bingna athumwui tungli investigation kala arrest sāda lei kaji hānga. Ot sāran makasā Kuki MLAs bingli disqualify sālu kajila pohaira. MLAs kala ministers na Jiribamli vāda thakta yangsang khami preinao san china poya. Unified Command kala DGP local makhaning Manipur wui kachanga makatheinaona da hapta akhawui alungli transfer sākhavai demand sāhaira. Transfer masāmiakha athumna agitation sāhaora kaji hāngmathinhaira. Zingkum akha langkahai tuishot hili MPs kala Prime Minister na akhon makashokli maringkaphā phongshokda athumna ot masāmara jiakha otpamwui eina tāhaolu da Khwairamband Market ava ngarā china hāngsanga. NEET UG 2024 wui porikhali grace marks mikahai chi mazatnamara, kala grace marks samphanghaira kasā candidate bing china porikha chi thāluishitpaira jihaira. Grace marks chi candidates 1563 kadali mihaira kasāna. National Testing Agency or NTA na Supreme Court li kahāng athishurda, grace marks samkaphang 1563 NEET UG 2024 candidates wui paper re-evaluate sākhavai committee semma. Athumwui grace marks eina ngasoda kashok score chi mazatnamara, kala chiwui vang candidate bing china porikha chi thāluishitpaira, re-examination chi kachāng hiwui tarik 23 thang rungmira, kala chiwui result kachāng hiwui tarik 30 thang shokmira da NTA na SC li misanga. Hiwui maramli NTA na public notice la shokhaora kala candidates 1563 bing chili email eina official communication vāhaora da NTA na hāngsanga. 2024 UG NEET maramwui petitions bing Supreme Court Judge khani bench na yangsanga. Porikha rungkhami chili makhamashung leiya da petition kasā chili education technology firm Physics Wallah wui CEO Alakh Pandey la zanga. Supreme Court na hāngkahai athishurda NEET UG counselling liva kakham maleimara, khangachā langchin sāhai kasā athishurda zatvā papamra. Re-examination li mazangkhangai candidate bingwui vang grace marks mazangla kharam tarik 5 thang thākahaiwui result chi eina zatnara da tāhaira. Power supply li kashoi kapan leida Namrei shong mei makharā kachāng akha kāki jiura. Ukhrul District Namrei 33 kV power substation power supply kapan lungli ramnaobingna kachot phungda lei. Kala matailak eina kachamnaobing power backup apong katei makhaleibingli marmeikapta sāzida lei. Mei makhalei china katamnaobing la khangachā kharing kharakli sākazi eina ngasoda carpentry ot sāda thangthang ngalang kapheibing kala online ot kasānaobingli sāzihaira. Semran sāran department na atam sāngna panrāmi kahai china apam chili yangkheimi kahai thāda yarui maringphālākthura. Meiwui maram mang maningla Ukhrul to Jessami National Highway 205 shongfa mathāda haimi khavai yaruina poda sāngaira ji. Station chili technical issues leikachida hengsāda semkhami mangavāmana. Kashoi katek chi kateorano kahakrano semkhamili zimiksho hiyāya, maningakha hapta tākāda zanga. Kala chiwui kachot consumers bingna samkaphangna da chili kapamnao akhana service li ningyāng makhaung phongshokda yangsangran electric department or power company mathāda haimi khavai ngakao haira. Athishurda Talui eina Namrei matakli conductor chatkahai eina power supply li kahap leihaowa. Ithumna thei, achā kachāng Thongyang Remalwui eina Ukhrul kala Kamjong districts wui power supply li sākazi leiya. Pao thākha electric department na kashoi chi semmi khavai sāda lei. Aya ngashun pung 1 shikha IFP paoli kakhui atam eina tangda power restore masāmiranga. Manipur tuishotli sāzida shim chihokahai displaced persons bingwui property details misang khavai ngahodaira. Manipur Home Department na chishat khami athishurda rot khamarat atamli shim chihoda state wui alungli la maningakha state kānshokda apam ngatateidali pamzatda khalei mibingna athumwui property details sorkarli misangpaira. Manipurli khaleibingna athumwui property particulars chi ichichāwui district collectors, sub-divisional officers, maningakha sub-divisional commissioners bingli misangpaira. Manipur makānda shokkahaibingna details chi Kolkata eina Guwahatili khalei Manipur Bhavans wui Deputy Resident Commissioners li misanglu, maningakha New Delhi Manipur Bhavan wui Resident Commissioner li misanglu jidalei. Property details misang khavaiwui prescribed format shokmihaira. Details poda khalei chi displaced persons bingwui property ngākmi khavai information makup makailāk eina kazemkhui khavai kasāna ji. Manipur tuishot alungli 2023 kum state wui agriculture sector lupā crore 200 lāngda shimānhaira. COCOMI Farmers Wing wui survey athishurda, achākum luiot mathāda mavāsang kapai eina Manipur wui agriculture sector li lupā 211 crore lāngda shimānhaowa. Athumwui report athishurda, tuishotwui rot khamarat alungli Manipur wui luipam 97,900 hectares sangam 42,281 kāda sāzihaowa. Survey chi districts phangāwuina. Sāzi kahaiwui ngachaili sorkarna 91,982 sangam mangwui compensation mihaowa ji. Chiwui compensation lupā crores 38.6 samphanga ji. Survey report chi achāhonthang Manipur Press Club, Imphal li khangasan kazip akhali Farmers Wing co-convener KB Alangbam na hāngchitheiya. COCOMI Farmers Wing na makhokmida kazip chili agriculture community na kasak samphangda khalei maram la chiwui vang pheikar khuikapai ngasanhaira. Sāzi kahai khaung pamwui Farmers Coordination Committee semkhavai ngazek haira. Manipur sorkarna displaced persons bingwui vang khami Permanent Housing Scheme li Kuki Inpi Manipur na makhamayā phongshok haira. Scheme chi Kuki-Zo naobingwui ningkachāngli mangasunmana da Inpi china hānga. Athumna 2023 marang kachāng kapam Emergency Assembly tuitak athishurda Manipur sorkarwui scheme chi makhuikhavai Kuki Inpi Manipur na ngavao kahaina ji. Tuitak chi Kuki-Zo naobingwui mashun kala chingri khavaiwui vangda tuishot hiwui permanent political solution mamiranglakha eina tangda sorkarwui plans la initiative saikora ngasungra jihaira. Kuki Inpi Manipur na Kuki-Zo community li vaokhamalanli kahāng athumwui mashun kala equality li suiung suivā masāpaimara. Kala chiwui vang katang eina tangda ngararra kaji Kuki Inpi Manipur wui Information and Publicity Secretary na kapishoka. Rākhara Nagaland wui Urban Local Bodies, ULBs elections li indigenous mi nganin zang ngasak phalungra kaji Naga Students Federation, NSF na ngavaoluishit haira. NSF na Nagas by Blood and Not Adoption kajili pheisinda, athumna nganingda khalei hi Nagaland Municipal Act li kanvāda Naga identity ngākkhavai kasāna ji. NSF General Secretary Chumben Khuvung na kahāng, athumna nganingda khalei athishurda Nagaland makhaning Manipur, Assam, Arunachal Pradesh maningakha Myanmar wui Nagali phukhavā shanaobingli elections chili manganingpaimara. Kala adoptive candidates, local nao makhaningli phukhavā shanaobing, kala athumwui naongarā elections chili manganingpaimara kajina. Khuvung na kahāng, NSF na rinda khalei hi ULB elections alungli Naga indigenous naobingwui mashun ngākkhamina, kala chi Indian elections kateili maparmara. NSF na chi ngavao kahai thili mi kaikha candidacies withdraw sāhaira ji. NSF Vice President na kahāng, Federation china Naganaobingwui culture, values, traditions kala socio-political rights mashimān ngasakkhavai kasāna. Nagaland wui Naganaobingwui identity hi ngākkhavai kasā tuitak chili yaruiwui katomkhami NSF na pohaira. Moreh Town li khalei Jawahar Navodaya Vidyalaya building thotmihaira. Otshot chi achahon ngayā pung 8 shikhali kashokna. Otsak chi Kuki militants li phenda lei. Impact News li samkaphang pao athishurda, worshim chi Indo-Myanmar border pillar 75 eina 76 wui parengli khalei T Mino village li sorkarna semkupmi tathar kajina. Vidyalaya chi T Mino village li khalei 5 Assam Rifles COB wui eina meters 50 shikha vālaga khaleina ji. Aruihon rot khamaratli yangsangmi khavai haida khalei 96 Battalion Border Security Force wui personnel bingna atam hunakhawui vang worshim chili camp sākhavai ngarān kasāna da hānga. Worshim chi mei thot kaphok atamli 5 AR na khamkhui khavai sākha masāma, la mei chi chuiphok kahai atamli Moreh Fire Service na mei ngafuthui khavai vākha mavāma kaji shenglāk kahai pao masamphangranga. ISTV pao athishurda, BSF platoon na worshim chili camp sāra kaji ridala Kuki shanaosanna kham kahai lei. Mei kathot chi BSF camp masākhavai ningrin leida kasākha kaji khangahān leingasak haira. Jiribam rot khamarat suita khavai hotnada khalei alungli district chiwui Kalinagar Ward number 1, Chingtong Leikaili khalei hotel akha eina ngasoda shim kathum zakmai makatheibingna mei thotmihaira. Otshot hi achahon thang ngazin kashokna jidalei. Zakmai makatheibingna mei thotmi kahai cha hotel chi Cholamar, Ramamar eina Robuimar na semkāda kala Lalengjam Bardamar kaho mi akhana mayon khamina da hānga. Chingtong Leikaili Gamini kaho mawon sākahai akhawui shimla mei thotmihaowa. Lungreijam Village Kalinagar Ward number 1 wui Martheolin Panmeina Tom TV li kahāng, otshot hi kala kashi kala sākashar otna, kala khanao khanāli hikathā ot masākhavai kapo sai. Shimrak kachungkha panda khalei apam chili mei kachui chi ramnaobingna atam chālāk eina katheiwui vang kankhui kashapna. Maningshi kaja, kha chi peida chuikatā shokpaiya kaji Panmeina hāngsanga. Tribal literature wui vang lupā khangachon khuikhavai Tribal Research Institute, TRI na ngahotaira. Chingmeirong Imphalli khalei Manipur TRI na Tribal Literature Societies bingli chishatmida financial assistance wui vang application thāsangkhavai ngahotaira. Hāngda khalei lupā khangachon hi tribal atui ara eina state government approved textbooks namshok khavaiwui vangna. Application forms TRI office wui eina khuipaira, kala chi mikasang ajawui tarik 24na khanaowa zimiksho ngasāra ji. Hāngda khalei hi tribal atui arawui wortam haikhamili kakatom sāda khangachon mika kachina da. Hana Gamai, Director DA&H or DRI Manipur na chānpao mishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur rot khamaratli ngasunda Unified Command kathāna kala DGP li otpam eina khuishok khavai Khwairamband Market shanao sanna demand sāhaira. NEET UG li grace marks mikahai mazatnamara, grace marks samphanghaira kasā candidate bing porikha chi thāluishitpaira jihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.